Malawi Today. Right Honorable Dr. Jane Mayemo Ansah SC Chief Justice retired kuyendera anthu okhuzidwa ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi. Uwu ndi ulendo wawo umene anachereza anthu osiyanasiyana m'madera osiyanasiyana makamaka pa nkhani za ngozi zogwa mwadzidzidzi. Tatiyeni tikhale limodzi. Mmodzi wa chisu ayi nayo mapa 6 imene imachitika zimenezo ya madzulo sonza kunena kuti chimphepo chimene
ndalama yogula malata kapena chakudya zonse zimene zaonongeka mmenemu ndizondivutabe moyo wanga wa tsiku ndi tsiku. Kuyezeretsa manyumbawo chifukwa ndikunena pano ndikuti anthu ena asungidwa ndi achibale chifukwa choti nyumbazo sangathenso kukhalamo. Pano aliyense amene wakhudzedwa alandira ndithu. Ndondomeko imene ilipo ndiyonena kuti choyamba tidziwe kunena kuti climate
wapogwira. Tiyamike kwambiri chifukwa anthu pamene mwamva kulira kwathu mwatithamangira ife ndipo mwafuna kuti mutikhudze ndi kena kalikonse kamene muli nako. Tidziwitse anthu tionetsetse kuti nthawi ya mvula ino tidzale mitengo komanso monga mujandanenera kuti anthu